E yamada na morto. Mirando atras, for di nos perspektiva, ta duru pa kere e duresa di e kurasonnan di e pueblo. Manera nos a wak den e lès di ayera, Eremias su mensahe, anke fuerte, tòg tabata yená ku speransa. Si nan repentí, Dios lo para e kastigunan ororoso ku, basá riba e promesanan i maldishonnan di e pakto, lo bin riba nan. Si solamente nan hasi loke ta ser sperá di nan pa hasi, si solamente nan obedesé Dios i optené e bendishon ku obedensia lo trese, e ora ei tur kos lo ta okei. Dios lo pordoná, Dios lo kura, Dios lo restorá. E provishon di e evangelio ku e eventualmente lo bin pa medio di e sakrifisio di Hesus lo ta sufisiente pa pordoná tur nan pikánan i restorá e pueblo. Ki mensahe di speransa, di promesa di salbashon! Kua tabata e kontesta ku nan a duna Eremias i e mensahe aki? Lesa Jeremias 26, 10 i 11. Ora ku e prensnan di Juda a tende e kosnan aki, nan a sali for di e kas di e rei i a bai na e kas di señor, i a kai sinta na entrada di e porta nobo di e kas di señor. Anto e saserdotenan i e profetanan a papia ku e ofisialnan i ku henter e pueblo, bisando, Sentensiá e hòmber aki na morto, pasobra el a profetisá kontra e stat aki. Manera boso mes a tende. Na Israel, solamente un korte ku ta reuní di forma legal por dikta sentensia di morto. Solamente un mayoria di voto di e huesnan tabata aseptabel pa e sentensia di morto. E saserdotenan i e profetanan a persiguí Eremias ku nan akusashonnan mortal. Esnan ku tabata oponé kier a present'é komo un kriminal polítiko i komo un traidor. Kua tabata Eremias su kontesta? Eremias 26, 13 te 15. P'esei, korigí boso konduktonan i boso echonan awor, i obedesé e bos di señor boso Dios, i e señor lo repentí enkuanto e kalamidat ku el a pronunsiá kontra boso. Ma pa loke ta ami, mira, mi ta den boso man, hasi ku mi manera ta bon i korekto den boso bista. Ma sea sigur, si boso mata mi, boso lo hasi boso mes e stat aki i su habitantenan kulpabel di sanger inosente, pasobra di bèrdat ta Señor a manda mi serka boso pa papia tur e palabranan aki pa boso tende. Eremías no a kobardiá e tòl ku e menasa di morto su dilanti, e profeta sinembargo, sin duda, ningun momento no a suavisá ni un pia di palabra di e mensahe ku Señor a dun'é, ku a spièrt'é spesialmente for di kuminsamentu pa no tene ningun palabra atras. Eremías 26, 2. P'esei, korigí boso konduktonan i boso echonan awor, i obedesé e bos di señor boso Dios, i e señor lo repentí enkuanto e kalamidat ku el a pronunsiá kontra boso. Ma pa loke ta ami, mira, mi ta den boso man, hasi ku mi manera ta bon i korekto den boso bista. Ma sea sigur, si boso mata mi, boso lo hasi boso mes e stat aki i su habitantenan kulpabel di sanger inosente, pasobra di bèrdat ta señor a manda mi serka boso pa papia tur e palabranan aki pa boso tende. Asina anto, den kontraste ku Eremias, ku ratu ratu tabata yora, keha i maldishoná su fecha di nasementu, nos ta wak e awor komo un hòmber di Dios pará fielmente i yen konvikshon. Ta for di ki tempu bo a para fielmente a kosto personal di bo mes pa e bèrdat manera ku e ta? den Hesus? Si nunka bo mester a hasi esei, ta ki falta bo?